Mi, sol, la, mi, sol, la, sol, sol, do, do, re, do, sol, sol, do, re, mi, mi, re, do, re, mi, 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 sol, do, re, mi, mi, re, do, re, mi, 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 sol, do, re, mi, mi, re, do, re, la, do, re, do, sol, mi, sol, la, mi, sol, la, do, sol, do, re, do, sol. Cek, cek. Shalom, Maleo, cantik. Re, do, re, la, do, re, do, sol, mi, sol, la, mi, sol, la, sol, sol, do, do, re, do, sol, sol, do, re, mi, mi, re, do, re, la, do, re, do, sol, mi, sol, la, mi, sol, la, sol, sol, do, do, re, do, sol, sol, do, re, mi, mi, re, do, re, mi, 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 sol, do, re, mi, mi, re, do, re, mi, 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 sol, do, re, mi, mi, re, do, re, la, do, re, do, sol. sol, do do re do sol, sol do re mi mi. Gitu dia. Ulang dua kali ke. Anggo sonai, re do re mi mi. Ambilan maharga, binoban ni suruhan banta, tinongos in bai Naibatanta, ai ma tongon, ma tongon. Mi sol la sol sol, ai ma tongon, ai ma tongon. Ayo, berani, ayo. Oke, oke. Cek, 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 cek. Cek, cek. Cek, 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 cek. Cek, cek. Cek, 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 cek. Cek, cek, cek. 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 Cek satu. Cek satu. Cek, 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 kecil, Pak, kecil. Cek, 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 sensitivitas. Cek, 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 cek. Cek. Pakai yang ini ya. Ini. Bang. Den dan dan dan. Yang 6 menit tadi aku yang ngiringin ya? Iyo. cek, cek. Tes, tes. Tes, tes, tes. Tes. Nggak hidup ini. Cek, cek. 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 Ale Tuhanku, parholong ate, tatap hanami niombah-Mu on. Satu. Cek, satu, dua. Cek, satu, dua. Tes, satu. Tes, satu, dua, tiga. Tes, satu, dua. Mana tadi si Raja? Raja. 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 Bisa tadi? Yang doding Haleluya turut satu? Dia? Oh. Iya. Tes, satu, dua. Tes, satu, dua. Jadi hubanta panitia inti ma tene nong batu berkumpul. Panitia inti, pendeta, pakon mamboan acara ibadah, sai martumpu hita jatokin. Alani pas jam 7 ipungkah hita tene, domma lewat otik. Ase unang ngaret holi pudi. Iya, iya. Ase unang paimahon hasomanta na i luar, unang pindah channel sidea homa. Jadi holi hita sesuai pakon na ikirim nami, sonai ma grup ganupan. Ibadah, renungan, tonggo, khususnya kata sambutan. Kata sambutan on holi, ketua panitia, hu lobei ma panitia inti. Pengurus resort hu lobei ma hita full timer pakon pengurus resort. Nah, ijon hita ganupan holi. Ya. Ada sa, baru holi hiburan ma. Hubei Aris ma holi. Cek satu. Cek satu. Cek. Oh, nggak nyampe ya? Oke, siap. Salom banta haganupan. Ya, salam olo-olo ma banta. Terima kasih hubani Tuhan, terima kasih hubani ganup hita kuria GKPS Resort Jambi. Sonai homa hasoman nami haganupan na mangkobaskon acara on bani panorang on. Das ma hita hubani salah sada kegiatan ni pesta olob-olobta, ai ma hiburan tene, hiburan live streaming, sekaligus marsombuh sihol. Jadi paima ipungkah hita, holi urutan acarani, na parlobei ibadah hita, na iboanhon ni inang penginjil PW Deda Manik, tungkot ai holi renungan, na iboanhon ni pendeta Bapak Pendeta FD Malau. Nah, baru kata-kata sambutan holi, dobkon ai ma penampilan ni haganupan na mangisi acaranta. Ai ma acara malas ni uhur bani panorang on. Sonari ibereh nami ma hubani inang penginjil. Dear ase haganupan hita, age orang tua nami humbani ianan ni bei na sa-Resort Jambi on, nasiam orang tua nami haganupan na dong i Bayung Lincir, Simpang Rambutan, Tanoh Kanaan, dear pasirsir hita uhurta, martonggo ma hita ibagas uhurta bei. Puji hita ma Tuhanta. Pataridahkon hita ma malas ni uhurta bani na mangahapkon dear layak ni Naibata. Pardas ni ambilan 118 tahun i sab Simalungun das do age hu hutanta on. Dodingta nomor 301 ayat 1. Tangkap nasiam ambilan banta, ambilan malas uhur banta. Ambilan ni sehat ibanta, anggo lang baino batanta. Anggo sonai romban ma hita, manangkap ambilan marharga, dinoban ni Tuhan banta, tinongos Naibata banta. Sonai romban ma hita, manangkap ambilan marharga, dinoban ni suruhan banta, tinongos Naibata banta, ai ma tongon, ai ma tongon. Pasada hita uhurta, martonggo hita. Ham Tuhan Naibata na marhabangsa i nagori atas. Totap hanami mangelek hu Bamu bani haganupan kasomanion-Mu ibagas pargoluhannami. Tarlobih bani acara hiburan live streaming Pesta Olop-olop GKPS Resort Jambi bani panorang on. Ase ibagas gogoh, pangarusion, pakon hapentaran na humbamu ma hanami on haganupan. Sihol ipungkah hanami acara on, anjaha sihol bogeonnami hata hagoluhan na humbamu. Ajari Ham hanami, pargogoi Ham hanami. Ase iarusi hanami hatamu anjaha ihorjahon hanami ibagas pargoluhannami. Ibagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Bapa inang hita haganupan na hinarga ni Tuhan. Renungan singkat na ondos banta bani panorang on, laho mamungkah haganupan horjanta, tarlobih bani acara live streaming Pesta Olop-olop GKPS Resort Jambi bani panorang on, tarsurat bani 1 Musa bindu 1, ayat 26 das hubani 31. 1 Musa bindu 1 ayat 26 das hubani 31. Ibasa hanami, irik-irik hita ibagas uhurta. Judul banggalni ai ma panompaon ni Naibata bani jolma. Marsahap ma use Naibata, tompa hita ma jolma songon rupanta, pakon songon parlahouta, ase irajai sidea dengke na i laut, manuk-manuk na i awang-awang, pinahan, pakon ganup tanoh on, ampa sagala binatang na manjulur i atas tanoh on. Jadi itompa Naibata ma jolma in songon rupani, songon rupa ni Naibata do itompa sidea, dalahi pakon naboru do sidea itompa. Dob ai ipasu-pasu Naibata ma sidea, nini ma dompak sidea: Manggompari, anjaha lambin manggargar ma hanima, goki hanima ma tanoh on, anjaha patunduk ma in. Rajai hanima ma dengke na i laut, manuk-manuk na i awang-awang, pakon sagala binatang na manjulur i atas tanoh on. Marsahap ma use Naibata: Hubere ma bennima sagala suan-suanan na marbatu bani sab tanoh on, ampa sagala hayu na marbuahkon buah na marbatu, ai ma gabe sipanganonnima. Tapi bani haganup binatang na i atas tanoh on, haganup manuk-manuk na i awang-awang, ampa haganup na manjulur i atas tanoh on, sagala na marhosah, poyon pakon naporon na maratah ma hubere panganon sidea. Anjaha jadi ma sonai. Jadi ididah Naibata ma sagala na tinompani ai, domma dear tumang. Bod ma ari, siang ma ari use, ai ma ari na paonomkon. Tibar jai ma dasni. Horas hubanta haganupan. Horas homa hubani nasiam hasoman nami, orang tua nami na i rumah. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan Naibata, bani panorang on, bani renungan na ipaondos hubanta bani acara malam hiburan, live streaming olop-olop GKPS Resort Jambi, pardas ni Ambilan Na Madear 118 tahun Injil i Simalungun. Ipaingat hubanta, sonaha do hita gabe halak na porsaya, laho mambaritahon barita malas ni uhur hubani haganupan na tinompa. Ase ai do isobut bani tema ni live streaming on, bani panorang on, ai ma selamatkan lingkungan hidup. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan Naibata, berbicara tentang lingkungan hidup, ai ma berbicara tentang di mana kita berpijak, di mana kita bertempat tinggal. Halani ai gati do tanpa isadari hita, sonari tempat tinggalta domma semakin maseda. Lang isadari hita, bapa inang na hinarga ni Tuhan Naibata, begitu besarnya resiko yang kita alami ketika lingkungan kita rusak karena akibat dari ulah manusia. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan Naibata, age hasoman nami na i rumah, i ianan ni bei bani panorang on, na manaksihon acara live streaming ni Pesta Olop-olop GKPS Resort Jambi. Tangkas torang do ibotoh hita, bapa inang, bani panorang on, bagaimana resiko yang kita alami. Bumi ini semakin panas ketika lingkungan kita sudah rusak. Sonai do ma age terjadi banjir, longsor, pencemaran udara, pencemaran air, pencemaran tanah, pakon ni na legan. Ai ma akibat kerusakan na terjadi na hinorjahon ni jolma bani panorang on. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan Naibata, kerusakan ini terjadi karena cara pandang umat manusia dari keberdosaannya itu terhadap alam sudah salah. Ija isobut bani teks ni ambilanta on, ipaingat hubanta bahwasani lingkungan na adong i sekelilingta ai irajai hita, dikuasai kita. Kita salah menafsirkan dari keberdosaan kita ketika kita merajai lingkungan ini, kita hanya seenaknya mengeksploitasi alam untuk kebutuhan kita sendiri, untuk memperkaya diri kita sendiri. Halani ai, bapa inang na hinarga ni Tuhan Naibata, cara pandang karena keberdosaan kita bani panorang on, adong dua hal na sihol ipaingat Tuhan Naibata hubanta terhadap bagaimana kita sebagai orang-orang percaya na domma ondos hubanta Ambilan Na Madear 118 tahun Injil i Simalungun. Na parlobei ai, bapa inang na hinarga ni Tuhan Naibata, bani ayat ni na pa-28-hon isobut ijai: Dob ai ipasu-pasu Naibata ma sidea, nini ma dompak sidea: Manggompari anjaha lambin manggargar ma hanima, goki hanima ma tanoh on, anjaha patunduk ma in, rajai hanima ma, dan seterusnya. Bapa inang na hinarga ni Tuhan Naibata, songon na isobut bani ayat 28 ai, karena keberdosaan kita, kita salah mengartikan bagaimana keinginan Tuhan di dalam setiap kehidupan umat manusia. Irajai ataupun menguasai bukan untuk menghancurkan, tetapi seharusnya kita mengerti apa maksud Tuhan, bahwa kita juga harus menjaga sonaha do ase haganupan na tinompa ni Naibata ai dear haganupan. Ase ai do na ipaondos hubanta bani panorang on, dalam setiap proses menguasai itu, kita juga harus memelihara agar lingkungan kita, alam ini bisa berkelanjutan untuk anak cucu kita. Ase boi haganupan inikmati hasoman jolma. Jangan karena keberdosaan kita, keegoisan kita, cara pandang kita yang salah, kita menghancurkan tempat tinggal kita, alam ini na gabe hasomanta. Na paduahon, bapa inang na hinarga ni Tuhan Naibata, lang isadari hita marhiteihon ni teks ni ambilanta on, Tuhan mangkatahon, domma dear tumang haganupan itompa Tuhan Naibata. Semuanya amat baik di hadapan Tuhan, setiap ciptaannya. Baik itu dari ciptaan yang terkecil sekalipun sampai kepada ciptaan yang terbesar. Semuanya adalah untuk mendatangkan sukacita bagi Tuhan. Bapa inang na hinarga ni Tuhan Naibata, na gabe perenungan hubanta bani panorang on, bani acara live streaming Pesta Olop-olop GKPS Resort Jambi. Ase namin, jaga hita ma haganupan na tinompa ni Naibata. Tarlobih bani na domma ijalo hita Ambilan Na Madear in 118 tahun, ase marhiteihon ni haganupan na domma ipaondos hubanta, lingkunganta, gabe parhitean ibaen hita laho parohkon malas ni uhur hubani Tuhan Naibata. Ai ma ambilan renungan na ondos banta, martonggo hita. Diatei tupa sombah nami hu Bamu Tuhan Naibata, bani hataMu na paingatkon hanami, ase tarlobih hanami na domma manjalo Ambilan Na Madear in, manselamatkan lingkungan nami, manjaga haganupan na tinompaMu, baik ai na etek, age das hubani tinompa na paling banggal i atas tanoh on, gabe parhitean ibaen Ham, parohkon malas ni uhur hubennami on haganupan, tarlobih gabe marmalas ni uhur Ham, mangidah hanami, ketika hanami on haganupan manjaga, memelihara haganupan na tinompaMu. Bapa na i surga, totap do hanami marpangarapan hu Bamu, bani haganupan ranggian ni horja on, acara live streaming on, ipungkah hanami, sonai homa age holi das na laho iujungi acara on, tongtong ma Ham na mangkasomani. Ase marhiteihon ni acara on, goranMu ma tongtong na marmulia. On ma ondos nami, on ma pangarapan nami, on ma tonggo nami, ipadas hanami, ibagas goran ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus, hanami marondos hu Bamu. Amen. Ya, terima kasih ma hubani Bapa Pendetanta, Pendeta F.D. Malau, na dob mambobanhon ibadah ibanta sonai age renungan. Jadi na mangihut das ma hita hubani ucapan selamat olob-olob tene humbani panitia, sonai age humbani pengurus resort, ibere hanami ma panorang. Salom ma hubanta haganupan. Horas, salam olob-olob pa-118-hon i tongah-tongah ni hita GKPS Resort Jambi. Sonai homa hubani nasiam haganup pinarsangapan nami na masuk hubani live streaming na ibahen hanami hun GKPS Resort Jambi. Bapa inang naposo pakon sikolah minggu i tongah-tongah ni GKPS, hanami rap pakon nasiam tontu totap do martarima kasih hubani Tuhan. Halani ibere ope panorang hubanta haganupan i tongah-tongah ni GKPS, sonai homa secara umum i tongah-tongah ni suku Simalungun. Boi ope idaihon hita pasu-pasu na humbani Tuhan, marhiteihon ni na dob das Ambilan Namadear i tongah-tongah ni Simalungun, 118 tahun na salpu. Bapa inang naposo pakon sikolah minggu, nongkan domma ipatangkas Bapa Panditanta marhiteihon ni renungan. Apa sesungguhnya dan bagaimana maksudnya Tuhan Allah mau memelihara manusia itu sendiri. On do homa na gabe renungan hubanta, hanami hun GKPS Resort Jambi mangarahkon hita haganupan, ase merenungkan kembali bagaimana kehidupan kita sonari dan bagaimana rencana Tuhan na sihol sipaondoson ni Tuhan hubani na porsaya. Sasintongni marhiteihon ni renungan na pinadas ni Bapa Panditanta nongkan ai humbani panompaan, Tuhan Allah itu tidak akan mau memberikan pergumulan. Tuhan Allah itu tidak akan mau memberikan paruntolon i tongah-tongah ni goluh. Domu hujai, hanami hun GKPS Resort Jambi atas nama panitia pakon hasoman-hasoman na mambere saran masukan, manggugah hita haganupan, ase boi idaihon hita pasu-pasu na humbani Tuhan, maka marilah kita kembali hubani bagaimana sesungguhnya aha paruntolon na idaihon hita nuan na marpardomuan hubani kita yang salah mengelola ciptaan Tuhan domu hubani kuasani. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta, sekilas hanami padaskon hubanta ganupan, sebelum otik ipatangkas hanami bagaimana sesungguhnya posisi ni halak na porsaya untuk mengelola lingkungan na pinaondos ni Tuhan hubani haganup jolma i dunia on. Sebelum das sekilas ipatangkas hanami, ilaporhon hanami homa hubanta ganupan, sonai khususni nasiam pinarsangapan nami na hun luar GKPS Resort Jambi, bahasa pesta olop-olop resort i tongah-tongah ni Resort Jambi ipamasa bani Minggu tanggal 26. Sebelum ni ai domma bagei kegiatan na ipamasa hanami, ai ma marhiteihon ni perlombaan-perlombaan olahraga pakon seni. Tujuanni adalah ase marhiteihon ni haganup kegiatan ai ada parsaoran i tongah-tongah ni huria i GKPS Resort Jambi, ase lambin sada mangkorjahon, mangkobaskon harosuh ni Tuhan domu hubani hadearon i tongah-tongah ni pargoluhon ni halak na porsaya. Bapa inang hita haganupan, sekilas hanami masuk hubani tema lingkungan hidup, songon na patangkaskon renungan na pinadas ni Bapak Panditanta nongkan ai. Ase nasiam hasoman, silakan masuk hubani slide 1. Ya, domu hubani perkembangan pakon na masa i tongah-tongah ni dunia on, maka ciptaan Tuhan itu na bani panompaan sapari na ihorjahon Tuhan Naibata begitu baik lingkungan. Tetapi ada hal-hal yang tidak baik, yang tidak sesuai dengan kepentingan lingkungan itu adalah untuk memenuhi kebutuhan hidup ni hajolmaon. Ai do ase ibaen pembangunan. Sasintongni anggo hita berbicara pembangunan, kita sesungguhnya adalah merusak lingkungan. Tetapi secara alamiah dan secara teknologi, manusia meminimalkan kerusakan itu. Jadi, ibagas secara umum, pembangunan na ibuat, na ilakuhon manusia untuk memenuhi kebutuhannya adalah berdampak dua dampak, positif dan yang negatif. Na tontu on ma marhiteihon ni olop-olop Resort Jambi, hanami hita ganupan mengajak hita warga GKPS, sonai homa Simalungun secara khusus, ase kita kembali hanami menggugah kita ase parduli hubani lingkungan. Halani aha? Halani sasintongni Tuhan sudah membekali kita pengetahuan, Tuhan sudah membekali kita marhiteihon ni haganupan hapentaran untuk mengelola ai. Bagas na masa on, tontu on ma na sihol iarahkon hanami hita ganupan begitu harus parduli. Kenapa demikian? Karena dampak negatif dari pembangunan itu sendiri adalah adanya pencemaran dan adanya kerusakan lingkungan. Piga-piga hal na boi na gabe referensita, mulak hita hu tanoh hasusuranta Kabupaten Simalungun, sasintongni sarupa do homa songon na i Jambi on. Ada kerusakan karena alih fungsi hutan untuk kepentingan lain, bahkan ditambah lagi pembersihan hutan tersebut dibakar sedemikian rupa. Nah, tontu piga-piga hal na marpardomuan hujon itu adalah suatu hal yang tidak baik. Na sihol iupayahon hita agar semakin baik. Na marpardomuan hujai homa, aha do na ni dampak negatifni na boi irasahon hita sonari adalah secara global, domma bagei ibotoh hita marhiteihon ni mass media pakon na legan, ada pemanasan global, perubahan iklim. Ai do ase lang tontu sonari cuaca, kadang hujan, sasintongni lang udan, kadang milas ni ari, sasintongni lang milas ni ari. Itu adalah dampak-dampak dari perubahan-perubahan parameter cuaca, parameter atmosfer. Nah, naha do hita nani haganupan bapa inang sonai naposo secara khusus, apakah kita bisa mengendalikan padahal kita tidak tahu apa-apa? Nah, pada prinsipni bahasa Melestarikan lingkungan itu tidak perlu harus memiliki skill yang tinggi. Tidak harus belajar sedemikian rupa beberapa tahun. Tetapi cukup sederhana. Sonaha do nani sederhanani, mari kita kembali hubani hata ni Naibata na tarsurat bani Panompaan ibagas Bibelta. Begitu sederhana gambaran na tarsurat ibagas Bibelta, bagaimana Tuhan mengelolanya, dan itulah sesungguhnya lingkungan yang nyaman. Nah, ase hita pe haganupan warga GKPS, mari kita untuk peduli kembali, membuang sampah tidak sembarang, bahkan sonari sampah-sampah yang kita hasilkan itu tidak dibuang lagi, telah dimanfaatkan untuk berbagai keperluan i tongah-tongah ni pertanian, sonai homa i tongah-tongah ni kebutuhan perikanan. Nah, na mangihut homa sampah bisa kita olah untuk berbagai kebutuhan teknologi, na marpardomuan hubani pengembangan-pengembangan teknologi. On do harapan nami, hita haganupan warga GKPS, marilah kita bersama-sama untuk kembali ke alam, belajar dan melihat alam itu sendiri, sehingga hita boi ke depan ibagas hagoluhonta, hita lang maruntol secara duniawi. Tontu on do harapanta, harapan nami Bapa Inang, secara haporsayaon hita marguru hubani hata ni Tuhan. Nah, secara duniawi, mari kita bersahabat dengan alam, bersahabat dengan lingkungan hidup, sehingga melalui persahabatan kita itu, hita lang maruntol ibagas goluhta, halani bencana-bencana na merupakan akibat humbani perbuatanta. Bapa Inang hita haganupan, sonai homa naposo pakon sikolah minggu i tongah-tongah ni GKPS Resort Jambi, pakon secara umum i tongah-tongah ni GKPS, santabi nami hubanta haganupan, ibagas live streaming on, adong na hurang, hanami minta maaf, tapi pengharapan nami, marhitehon ni topik na sihol sipadaskonon nami, marhitehon ni doding holi, doding-doding hiburan, na bertema hu lingkungan hidup. Andohar boi ihagoluhkon hita, janah secara sederhana, hassi pe hita mungkin parjuma-juma i hutanta, atap pe parpasar pagi, atap apapun itu, marilah kita memberikan andil untuk peduli hubani lingkungan hidup. Ase ke depan kita boleh menikmati, boi mandaihon pasu-pasu na humbani Tuhan secara rohani, gabe nyaman ibagas pargoluhonta secara duniawi. Ma pengharapan nami hubanta haganupan na pinarsangapan nami tongah-tongah ni Resort Jambi. Sonai homa nasiam haganupan na pinarsangapan nami warga GKPS di luar Resort Jambi. Tarima kasih hubanta haganupan, tarima kasih hubani Tuhan Naibata. Marilah kita boleh merenung, marilah kita martarima kasih, marilah kita marmalas ni uhur bani panorang-panorang olob-olob i tongah-tongah ni GKPS Resort Jambi bani bulan-bulan on. Tarima kasih hubanta haganupan, diatei tupa, salam olob-olob ma banta haganupan. Tarima kasih. Ya, tepuk tangan lobei tene. Ya. On ma goran ni kuliah 10 menit ya. Mengenai lingkungan hidup yang luar biasa, pendidikan hubanta secara singkat tene humbani pakar lingkungan di Provinsi Jambi, Bapak Sintua Doktorandus GM Saragih. Tepuk tangan salinari, i rumah pe tepuk tangan tene. Jarang-jarang tene. Jadi, das ma panorang ni hubanta ganupan, ai ma pangurus resort. Ase menyampaikan salam olop-olop hubani kuriata, ase hujon ma hita pangurus resort haganupan, sonai age full timer, ase na marsahap holi, penginjil ma, hujon ham sekretarista. Jadi, bendahara, anggo dong anggota homa, jadi, lang pala ganjang-ganjang tene ucapan selamat, pakon terima kasih, hubani haganup panitia, pakon na acara on, mangurus acara on, termasuk operator pakon haganupan. Pakon kuriata haganupan, terima kasih. Horas ma banta haganupan. Selamat olop-olop ma banta haganupan saresort Jambi, age marianan i rumah pe, na ipestahon hita puncak ni patar bani tiap-tiap kuria. Jadi bapa inang hita haganupan, hanami pengurus resort mengucapkan terima kasih hubani haganupan panitia na domma mangkobaskon haganupan acara live streaming on, na iketuai ni Bapak Sintua GM Saragih, sonai pakon jajaran ni haganupan sekretaris bendahara, pakon ganup seksi-seksi. Bapa inang hita haganupan, domma 2 minggu berturut-turut ihamalaskon hita setiap kegiatan-kegiatan laho mangkamalaskon pesta olop-olop pa-118 tahunkon on. Huta in Simalungun, tanoh na martuah in, halani ambilan na madear na domma das mambere hagoluhan banta haganupan. Mulai haganupan kegiatan, age humbani sikolah minggu, na maposo, vokal grup per sektor, haganupan in laho pataridahkon malas ni uhurta, na damei haganupan kuria in, age pe bani masa Covid-19 on, serba terbatas haganupan, tapi lang adong na mangambati malas ni uhurta boi mangolopkon pesta in. Diatei tupa ma bani Naibata, ase marhite live streaming on, harap do uhurnami, saksihon hita ma haganupan rangkaian acara on. Na ibagas malas ni uhur, na sihol mambere donasi bani na mendukung acara on, parlobei ma ihatahon hanami pengurus resort haganupan, diatei tupa ma Tuhan ma mamasu-masu hita haganupan. Shalom ma banta haganupan. Shalom. Horas. Horas. Anggo dong do be, anggo dong be. Ai ma. Ya, terima kasih ma hubani pengurus resort. Sonai age nang penginjil. Jadi pendetanta lang roh. Ai ma halani adong acara GKPS Tanah Kanaan tene. Jadi hubanta na i luar GKPS Jambi, GKPS Jambi adong tolu kuria. Ai ma GKPS Jambi Kota Baru, Tanah Kanaan, persiapan Simpang Rambutan, sonai homa pos PI Bayung Lincir. Nah, jadi harapan nami manonton ma hita haganupan. Age i rumah, nongkan ai pangindoan ai, inang penginjil do mangindo ai donasi ai, lang hanami tene. Jadi anggo sonai, anggo dong ahli hita na sihol manumpaki, boi padas hita hubani panitia. Boi do homa ikomen hita tene. Patugah hita sonaha do siaran on tertangkap i luar. Age i Jambi, sonai age i luar GKPS Jambi. Nah, jadi paima das hita hujai, domma idah hanami nongkan abang, ai paima hanami. Abang Bapak Sintua M Saragih hujon lobei am tongkin. Ya. Ya. Nongkan ai paima hanami, ya. Ya, jadi nongkan ai do paima hanami resort. Alani untuk persiapan Simpang Rambutan, bahat do konco-konco ni abang on. Ham ma padaskon Simpang Rambutan lobei, olop-olopta. Ya, salam olop-olop hubani kuriata. Ya, nongkan ai paima, terlambat abang on, bekam. Selamat olop-olop. Simpang Rambutan, Simpang Rambutan. Bani Simpang Rambutan desa. Ya, haganupan ma. Hah? Haganupan. Nah. Selamat olop-olop, terutama mungkin Simpang Rambutan. Oh ya. Hubanta haganupan na hadir on, terima kasih. Sonai hubani nasiam operator pemusik, sonai homa MC, na mambere hanami kesempatan laho marbual pakon ni hita haganupan hubani kuria Simpang Rambutan. Jadi hubani nasiam GKPS persiapan Simpang Rambutan, salam olob-olob ma hubani nasiam haganupan. Hanami jon ibere panitia marsahap padaskon salam nai bani nasiam. Andohar nasiam pe boi menonton bani live streaming ni GKPS Resort Jambi on. Salam sehat nai bani nasiam haganupan. Ase tongtong hita marmalas ni uhur, marolob-olob bani memperingati parmasuk ni Ambil na Madear 110 tahun hu Talun Simalungun. Mudah-mudahan lambin hu lobei on, lambin manggargar ma haganupan hita Simalungun i tanoh parantauan on. Jadi hanami sahali mangkatahon salam olob-olob nasiam haganupan, PHMJ, majelis, sonai ma kuria haganupan na dong i GKPS Simpang Rambutan. Sonai homa hubani haganupan GKPS saresort Jambi, ai ma GKPS Tanah Kanaan, GKPS, persiapan ini. Pos PI Bayu Lincir, andohar hita riap menonton bani live streaming ni GKPS sadari on. Janah tangar hita ma haganupan homa lagu-lagu Simalungun na idodingkon putra-putri Simalungun na dong i Jambi on. Sonai ma vokal grup Salom, sonai ma band Jestoya, sonai ma vokal grup ini, PDP. Andohar on bani malam minggu on sebagai hiburan banta haganupan, janah boi hita marmalas ni uhur bani menyambut olob-olob 110 tahun Ambil na Madear masuk hu tanoh Simalungun. Jadi ai ma hata nami hubanta haganupan, hanami selaku mantan pengurus resort, na iberi kesempatan hubani wakil ketua resort. Mudah-mudahan on berek makna banta, janah tongtong ma Tuhan Naibata mangkasomani janah mamasu-masu hita haganupan na adong i Resort Jambi on. Salam olob-olob hubanta haganupan. Horas. Ya, terima kasih ma hubani Bapak Sintua Saragi tene on sudah berkarat sebagai pengurus resort tene. Mulai hita dari Muarabungo das hu Palembang, das hu sonari. Jadi sonari das ma hita hubani acara hiburan. Na parlobei ma holi ai, ai ma Jestoya Band, na mambobanhon lagu-lagu humbani Haleluya na bertema lingkungan hidup. Ya, luar biasa Jestoya Band, domma cukup mapan tene bani hiburan gerejawi GKPS Jambi. Jadi holoi sidea mambobanhon piga-piga lagu. Ai ma na parlobei holi Panorang Olob-olob, dob konsi ai na paduahon Hatahononta Diatei Tupa, humbani Haleluya nomor 406, dob konsi ai Pesta Bolon Marpariama, Haleluya nomor 488, dob konsi ai Haleluya 406, Hatahononta Diatei Tupa ma na mangihut holi Tubuhan Poyon-poyon, humbani Haleluya nomor 399. On ma Jestoya Band, bani biola ai ma Bapak Sinaga, Girsang. Bas, Jerry Munte, boru Girsang homa, laris boru Girsang. Baru na mangihut, David Morris tene. Purba Silangit, marboru Pardosi. Baru na mangihut generasi muda kita, Raja Purba, lape malua, tapi sudah hebat main band. Ase podas malua homa tene, manang sina porsayaon. Baru Niombahta homa Keke boru Karo-Karo. Kemudian boto nami Rani Sumbayak yang sudah tidak asing lagi di GKPS Resort Jambi. Tahun kemarin juga mengisi acara live streaming. Na mangihut, ham ma perkenalkon diri ni ham. Ya, Bapak Roy Canda Munte, marboru Sinaga tene. Ya, on ma grup Jastoya, adong dope na legan halani lang boi tampil halani kesibukan. Jadi, biar nai panorang bani nasiam. Lupa ham. Ya, drum tene, drummer tene. Wah, on malah sikola minggu dope. On niombah ni, adon pahompu ni musikus. Niombah ni musikus. Ai ma Bapa Sintua T.I. Dabungke, ya, pemain keyboard kita, arranger di GKPS Jambi. Anggo iboto hita, on ma pahompu ni tulang nami, pencipta lagu Simalungun na Jakarta, Sintua M. Purba tene. Iya. Nah, jadi terkenal do lagu ni on homa. On ma pahompu ni Frederick Sidabungke, Mama boru Situngkir. Jadi Dabungke, Situngkir, Purba Silangit, Munte, Karo-Karo, Sumbayak, Sinaga, Girsang. Bere nasiam sumbangan nasiam. Iya, sonai ma, terima kasih. Bere nami kesempatan hubani Jastoya Band. Ai ma sada lagu tene, Salam Olop-olop dope ai. Salam Olop-olop, sonari iboban sidea lagu humbani Haleluya, ai ma pelestarian lingkungan, songon na ipadas ni Bapak Pendeta nongkan ai. Sonai homa ketuanta Sintua Doktor Arnaldus G.M. Saragih. Na terakhir holi, langsung ma das hubani Tubuan Poyon-poyon, ciptaan Bapak Sintua A.K. Saragih, almarhum. Terima kasih, kami berikan kesempatan kepada Ya, tepuk tangan lo hita na studio on. Hubani Just Taya Band, medley lagu-lagu rohani Simalungun bertema lingkungan hidup. Terima kasih ma bani nasiam. Semoga bani olob-olob on tetap marmalas ni uhur. Sonai ibagas na piga-piga minggu on. Terima kasih ma terutama hubani pelatih ni tene, Bapak Sintua T.I. Dabukke, wakil sekretaris resort. Terima kasih ma bani nasiam, salam olob-olob ma banta ganupan. Jadi hubanta ganupan na i gedung serbaguna, gedung sekolah minggu, nai ma penampilan ni Just Toya Band, terutama hubani hita ganupan. Isisei hanami lobei tene. Na parlobei, salam olob-olob ma hubanta haganupan, kuria GKPS Jambi sektor Pilipi. Salam olob-olob banta ganupan. Adong do ijon par Pilipi? Ada. Na paduahon, sektor Korintus. Salam olob-olob banta. Iya, na patoluhon, sektor Epesus. Ado? Iya, na mangihut ai ma sektor Tesalonika. Iya, on semangat do on, alai dong pertandingan vokal grup, sonai age catur pakon na legan, sangat semangat menyambut olob-olob. Na mangihut homa salam olob-olob nami, ai ma hubani kurianta GKPS Persiapan Simpang Rambutan, sonai homa na lang boi ro panorangon tene. Salam ma bani nasiam, sonai homa kurianta Pos Bayung Lincir, selamat menikmati hiburan olob-olob di rumah saja. Jadi on ma na tarbaen panitia, bani kondisi Covid tene. Memang suasana sangat menegangkan do piga-piga bulan on, alani Jambi PPKM level 4. Tapi sonari malas uhur, berkat partisipasi kita semua, GKPS Kota Jambi sudah turun menjadi level 3, dan Provinsi Jambi sudah level zonasi kuning. Turun dari zona merah, oren dan menjadi kuning. Lang adong be i Jambi on na zona oren pakon merah. Malas uhur. Jadi na mangihut, nongkan ai lagu-lagu rohani ai sebetulni, anggo itonton hita YouTube cukup luar biasa tene. YouTube lagu-lagu nongkan ai, na icatat hanami, on panorang na sogot tene. Anggo panorang olob-olob ai, hampir 6.300 view. Berarti luar biasa do homa kecintaan ni GKPS seluruh Indonesia on hubani lagu-lagu rohani. Hatahononta diatei tupa, adong do mar 4.000. Anggo pesta bolon marpariama, 3.800. Anggo tubuan poin-poin ai pe homa cukup tinggi do homa, adong do sampai mar 5.000 tene. Luar biasa do sebetulni. Jadi terima kasih hubani Just Toya. yang begitu mampu membawakan lagu-lagu rohani Simalungun. GKPS juga peduli lingkungan untuk kelestarian kesejahteraan kita bersama. Jadi na mangihut, idilo hanami ma, hujon homa ai ma, naposotta tene, naposotta pemuda GKPS Jambi membawakan lagu, tong do lagu lingkungan hidup. Ai ma lagu Tuhan do Simada Tanoh On, ciptaan pakon vokal Pendeta GKPS, Pendeta Ito Belihar Purba. Bere nami kesempatan, tepuk tangan hita hubani pemuda kuriata. Ya, generasi-generasi pencinta. Ya, buat nasiam, nasiam. Ya. ma vokal grup pemuda ta tene membawakan lagu ciptaan Bapak Pendeta Ito Belihar Purba. Tepuk tangan lobei, semangat hita, studio age otik jolmani tene. Ya. Jadi ai ma vokal grup Salom. Ya, lobei. Adong sada jot tene. Hubani hasoman na mencatat, na bodari, adong ijon batu ni demban. Domma ijalo hanami, langsung ma on tene. Humbani ketuanta, ketua panitia olop-olop, Bapak Sintua Doktorandus G.M. Saragih, Inang boru Damanik, bahat ni 200.000 rupiah. Iya, baen hita tene. Anggo tahun na salpu, agak turun do harga ni sawit. Tapi bahat do na manyumbang. Nah, sonari harga sawit naik do tene, naik do kan? Nah, Bapak, iya. Jadi, baen hita langsung pe boi do holi, hubani pengurus sektor pe boi, patar pe boi do ibere hita sumbanganta untuk mangurupi panitianta, panitia olop-olop. Jadi ijon, isisei hanami lobei selamat olop-olop. Na parlobei humbani Bapak Antonius Simarmata. Ya, terima kasih Bapak, lang ipatugah GKPS Jaon. Na paduahon humbani inang. Ai ma ormininta Matondang, Nyonya Sintua Adobuk tene. Selamat jalan ma nasiam, mereka dalam perjalanan dari Jambi menuju Solo. Ai do kan? Malam ini di perjalanan. Berarti sidea menonton dalam perjalanan, hati-hati. Na mangihut use salam olop-olop humbani Inang Rismauli. Terima kasih. Na mangihut homa humbani Inang Lastri Sidauruk. Terima kasih homa. Na mangihut humbani sekretaris resortta, Bapak Sintua Thomas Iwanda Bukke, sonai homa humbani hasoman na legan. Ya, ipangindo sidea, asa hita manonton melalui akun Pendeta FD Malau, ase share hita, ase semangat. Sonai homa hubani namboru nami tene dari GKPS Bandung ini. Ya, dari GKPS Bandung ada juga salam olop-olop dari Doktoranda Tiurma boru Saragih. Nyonya Y. Ambarita, salam olop-olop ma hubani nasiam ganup i Bandung homa, sonai homa saresort Bandung. Jadi na mangihut, bere hanami panorang hubani vokal grup Salom. Ya, membawakan lagu. Ini lagu yang cukup luar biasa, yang sedang viral sekarang, Ale Tuhanku, ciptaan Bapak Dopak Sinaga. Mereka translate tene, santabi hubani Bapak Dopak Sinaga, begitu luar biasa ciptaannya untuk memulihkan kondisi saat ini. Inilah vokal grup Salom. Cek. Cek. Ale Tuhanku, parholong atei, tatap hanami tinompamu on, roh do nuan hu lobeimu, marrongkong marpangindoan, saor ma Ham Ya, tepuk tangan lobei hita. Vokal grup Salom tene. Ya, cukup luar biasa. Membawakan lagu komponis Batak yang ternama Bapak atau tulang nami Dompak Sinaga. Sebenarnya lagu ini lagu Batak yang baru muncul. Anggo klik nasiam YouTube, na sogot i klik hanami 94.414. Beberapa hari yang lalu baru 87.000. Luar biasa. Jadi ulang dobe hita pindah channel tene, share hita hubani samanta. Lape das 100 sudah. Lape das 100 anggo kuriatta GKPS Resort Jambi, bahak ni hampir 500 lobi tene. Nah, jadi share hita, tonton hita, masih ada lagi penampilan berikut dari vokal grup Salom dengan lagu-lagu Simalungun bertema pembangunan ciptaan yang dibawakan oleh Asisi Trio nanti. Jadi, ijon ijaha hanami use nongkan ai salam olop-olop humbani Inang Junita boru Munte, kemudian humbani Inang Ramayani Hotmasinta Purba, na mangihut humbani Inang Rama Saragih, baru humbani Inang Sri Mawarni, on ma leta do on, anggo lang salah. Baru humbani Bapak Rahmat Purba, on mungkin sekretaris ni panitia do on. Baru humbani Bapak Ruben Wismar Purba, nah, on humbani Aseng Li. Ya, Aseng Li Saragih, Bapak Moses. Mantap vokal grup Salom. Gambar dari satu kamera saja. Oh, tangan sama, gambar dari satu kamera saja. Baru humbani Inang Seprianti boru Purba. Baru Jan Sando Sinaga, Bapak Jan Sando Sinaga. Nah, tulang remo pe manonton do mani on, Pendi Sipayung. Na mangihut Anwar Saragih, mantap, salam olop-olop. Ah, on songon na muncul inang nami. Damanik, Sahna Damanik, boru Damanik, luar biasa, salam olop-olop ma homa. Baru humbani porhangerta, Sintua Aje Damanik, boru Purba, salam olop-olop, mantap haganupan. Dengan tiga jempol, tiga sembah. Terima kasih ma hubani porhanger nami. Na mangihut humbani Inang Rona Purba, salam olop-olop. Baru humbani Lai Anwar Saragih, baen ham lai on, pesan ni porhangerta do on, hubani Lai Anwar Saragih nini. Lai Anwar Saragih, baen ham batu lilin bani ham nini. Jadi hubani abang nami, atap ni bapatua nami Anwar Saragih, ase baen ma batu demban ni holi tene. Terima kasih ma hubani hita ganupan. Ijon homa ijalo hanami do batu ni demban humbani Inang Sintua R boru Purba, ai ma hun Lubuk Pakam, ai ma inang tua nami tene, ai ma nanturang simatua ni Pendeta F.D. Malau. Ya, jadi terima kasih ma sumbangan ni bahat ni 200.000 rupiah. Terima kasih. Na mangihut humbani keluarga Bapak Sintua R. Purba Inang boru Damanik, Pak Grace 200.000. Terima kasih. Mudah-mudahan homa tambah tetap pasu-pasu ni Tuhan. Na mangihut homa, na on paima nasiam on panitia catat nasiam da. Nongkan ai pangindo lai awal, ase Lai Anwar Saragih marbatu ni demban. Ijon domma ibalos abang ai, siap satuk ni gogoh ni. Terima kasih ma hubani Abang Anwar Saragih. Salam olop-olop ma hubani keluarga Inang Sintua M boru Silalahi, hun GKPS Jambi sektor Tesalonika. Jadi na mangihut, saksihon hita pendatang baru tene. Na mangihut, on ma lagu Simalungun bertema lingkungan hidup yang cukup luar biasa, das hubani sonari on mencapai view sampai 29.000. Ai ma lagu Damai, ciptaan Pastor Angelo Purba, komponis Simalungun, yang dibawakan oleh Inang RH boru Saragih. Kami berikan kesempatan yang diiringi oleh Ruth Sandra Nahoddo Saragih. Tepuk tangan hita. Artis Simalungun dari Jambi, mantan artis dari Simalungun sana, pindah ke Jambi. Siap-siap holi, ai ma pendatang baru tene. On lagu andalan Sipungka Huta, ciptaan Bapak Agus Irdiaman Purba, sektor Pilipi. Ya, siap-siap nasiam. sinando nami, itompa haganupan. Mase, mase, mase do ai nuan, tanoh domma dohor gin na lonani, ai mase songon i. Ya, tepuk tangan lobei hita sonai age rumah tane. Luar biasa lagu lingkungan hidup dari Simalungun, ciptaan komponis Simalungun, Bapak Pastor Angelo. Ya. Na mangihut, paima das hujai tene. Na mangihut holi gebrakan dari vokal grup Bapa Pilippi. Nah, holi tunggu hita Sipungka Huta, paima hita lobei tongkin. Na mangihut ijon adong salam olop-olop homa humbani keluarga Bapa J.E. Girsang, Inang Sintua M.L. boru Sidauruk, selamat olop-olop. Batu ni demban ni sidea 500.000. Terima kasih hubani Bapa pakon Inang ai. Na mangihut use, ai ma salam olop-olop humbani keluarga Bapa Sintua Taida Bungke, Inang boru Situngkir, salam olop-olop, batu ni demban ni sidea 150.000. Terima kasih, Sekretaris Resort tene. Adong do homa sumbangan ijon, salam olop-olop, Sekuntum Mawar Merah. Ai pe boi do tong? Sekuntum Mawar Merah dari Inang Seprianti Purba, on Mama Rahel do on. Tene. Iya, sungguh cantik dan menyentuh. Na mangihut ma humbani salam olop-olop dari Inang Rama boru Saragi. Jadi hubanta haganupan, alani marmalas ni uhur do hita, bahat do panorang acaranta sampai jam 10. Anggo domma selesai holi paket acara holi, anggo dong ope holi na sihol mandoding, ai ma doding Simalungun na biasa, spontanitas, tong do biar na panorang persiapon nasiam. Nah, anggo terakhir acara holi, habis paket acara, anggo dong lagu LP, boi do tong homa, anggo dong request tene. Jadi sonari tangar hita ma, ai ma vokal grup Sektor Pilippi. Bapak Sektor Pilippi dengan lagu Sipungka Huta, ciptaan Bapak Agus Erdiaman Purba yang dipopulerkan oleh Yeyen boru Marbun. Kami berikan kesempatan kepada Sektor Pilippi. Cek. Cek. Ase sintong dai ni poda, habonaron do bona. Sapangambe ma hita, marsijoloman tangan, partua ma hujaha, sonai naposo, dos ma uhurta. Uhulin banjir, indo urati, suhut tuan bolon. Tanoh tasi Maluku, ningon sintong, dai ni poda, habonaron do bona. Ibuka ma haroan, jenges manlahoi, parorot paruhuran, laho manatang mata ni horja. Baen in tonsa, ase tarbarita bangsa Simalungun. Hita do simada talunon, hita do ginoran sipungka huta i. Sipangatur ampa sisungkunon. Tolong ramotkon ma, ase sintong dai ni poda, habonaron do bona. Ase sintong dai ni poda, habonaron do bona. Bangsa Simalungun. Cek satu. Ya, terima kasih ma, ai ma vokal grup tene humbani Bapak Sektor Pilipi. Bapak-bapak pe suara mantap do tong. Ya, sudah diasah. Terima kasih bani nasiam. Hubani Bapak Sektor Pilipi. Ya, siap-siap holi lagu gembira ya, lagu gembira dari vokal grup Salom. Tapi sabar lobei nasiam tongkin. Jadi ijon isise hanami hasomanta homa salam olop-olop. Tene. Salam olop-olop humbani Inang Lisbeth Sinaga sedang menonton. Iya, salam sehat. Ai ma Mama Moses. Na mangihut, salam olop-olop humbani keluarga Pursar tene, Purba Saragih. Batu ni demban ni sidea Purba Saragih, ai ma 150.000 rupiah. Na mangihut, terima kasih, salam olop-olop banta. Na mangihut, humbani keluarga Bapa Sintua Aje Damanik, Inang Boru Purba. Porhangerta, batu ni demban ni sidea, on bilangan Simalungun do hida on. 660.000 rupiah, terima kasih. Na mangihut, batu ni demban, salam olop-olop humbani Inang Korianna Boru Sumbayak. On anggo lang salah on, i Jambi do inang on tene, namboru on. Ai ma Nyonya Komponis Batak do tong, Bapa Elisben Purba. Banggal ni uhur ni sidea, hubani panitia olop-olopta, 1 juta rupiah, terima kasih. Hubani keluarga ai, malas uhur. Na mangihut, humbani keluarga Bapa Sintua S Purba, Inang Boru Saragih, bahatni 200.000 rupiah, salam olop-olop. Na mangihut use, humbani keluarga Inang Herlinda Boru Simbolon, anggo lang salah, namboru do on ompung Hania tene. Salam olop-olop ma homa hubani nasiam sakeluarga. Banggal ni uhur ni sidea 500.000 rupiah. Terima kasih. On homa, luar biasa do homa ni on, bapa on. Jadi keluarga ni sidea laho marpesta i Jakarta. Nah, selamat mangkobaskon ma tene. Humbannami GKPS Jambi, Resort Jambi. Bapa Sintua B Sipayung, Inang R Boru Saragih, lagi sedang i Jakarta sidea, sektor Pilippi do on, manajer ni nongkan ai, bapa-bapa ai. Banggal ni uhur ni sidea hubani olob-olobta 500.000 rupiah. Tarima kasih. Na mangihut use sada nari humbani keluarga Bapak Anwar Saragih, ai ma 200.000 rupiah sudah ditransfer. Tarima kasih ma homa hubani Bapak ai, sonai homa hubani porhangerta na paingathon bani olob-olobta on. Na mangihut, tangar hita ma lagu gembira Tanoh Simalungun, Tanoh na Martuah humbani Vokal Grup Salom. untuk vokal grup Salom tene. Terima kasih. Jadi ulang tarmulak lobei nasiam, pangindoan nami holi sada lagu nari tene. Lagu bonus untuk olob-olob. Iya, lagu rohani pe boi, lagu Simalungun pe boi. Jadi selanjutni paima das hita hubani lagu Tanoh Simalungun. Ibasa on hanami sai ijon, salam olob-olob humbani Inang Berri Anita Purba, salam olob-olob humbani Des Prianto Purba Tambak. Sonai homa hubani S Purba, na mangihut, salam olob-olob homa humbani lawe nami Lai Priston ijon, terima kasih. Na on menonton jauh-jauh tene. Ini menonton dari Brunei. Dari Brunei Darussalam. Salam olob-olob humbani Ompung Kores, Natana L. Jesang Girsang dari Brunei dengan batu ni demban 1 juta rupiah. Ya, terima kasih bani mangkelai, sehat-sehat. Ision na madaoh tene. Salam olob-olob. Na mangihut, humbani Aseng Lisa Saragih, selamat menonton. Humbani Inang Koryana Julfida Saragih juga, terima kasih Nang, humbani sumbangan nasiam. Sonai homa humbani lawe nami, Bapa Hamara Simangunsong, boru Saragih, terima kasih, salam olob-olobni. Na mangihut, ibere hanami panorang hubani Inang HE boru Saragih pakon Ruth Sandra dengan lagu Tanoh Simalungun, ciptaan Bapak Sintua K. Saragih yang dinyanyikan oleh Simen Star. Ya, yang diiringi oleh anggota ni Jestoy do tongon, cuma lani sibuk langsung latihan. Ralph Oliver Saragih dengan Sandra Saragih. Trio Saragih do on. Ya, baen nasiam marga Saragih sumbang nasiam otik. Maloja sidea latihan. Ya. Terima kasih. Ya, terima kasih ma hubani inang Mama Linggom boru Saragi tene. Mama Linggom Purba boru Saragi. Pakon Ruth Sandra dan Oliver Saragi, trio Saragi. Ya, lagu ciptaan yang sudah sangat terkenal Tanoh Simalungun, ciptaan ni Bapa Sintua Saragi, almarhum. Jadi holi, alani acaranta jam 10, bahat dope panorang. Anggo pilih adong dope persembahan lagu, kami persilahkan nanti untuk spontanitas, sonai homa Bapak Pendeta malauh sada lagu holi. Pendeta ulang ra latihan, tapi anggo latihan na sogot, ijon, mantap do hape sorani. Lagu aha, lagu ni Sidam ma do ikuasai bana hape. Siap-siap ham pakon Aris nongkan ai. Tene. Jadi ijon, ijalo hita do homa salam olop-olop humbani keluarga Bapa Doktorandus R. Saragih, Sitanggang, inang boru Hutajulu, atap pe Pak Leo, banggal ni 500.000 rupiah. Tarima kasih hubani Bapa tua nami. Salam olop-olop homa humbani Vega Jonathan. Na, on pe na dohor pe padaskon olop-olop do homa melalui chat. Ai ma kuncen ni gerejanta, Bang Jerry Munte, marboru Girsang. Na mangihut use salam olop-olop humbani kakak nami, namboru nami, Yohan Sambarita, i Bandung tene, sedang menonton. Sonai homa hubani Bapak Jaksan, inang L, Sintua L boru Manik, salam olop-olop, lae nami, lae Saudinda Manik, inang Herna Mai Putri, on inang Nyonya Samas Hesron Saragih Sidauruk. Salam olop-olop ma bani nasiam, sonai homa hubani inang Berry Anita Purba. Ijon homa ijalo hanami batu ni demban humbani keluarga Bapa Sintua M. Saragih, inang boru Purba. On pe bilangan Simalungun do tong, tanda do paradat abang on. Ai ma 120.000, terima kasih banggal ma hubanta haganupan. Jadi anggo adong dope na manyumbang holi, manyumbang lagu, bere nai panorang persiapan nasiam. Anggo adong dope. Jadi paima lagu humbani Salom holi, lagu rohani, hanami pe homa adong do lagu nami homa. Domma ilatihkan nami lagu on. Age pe lagu baru, karya sendiri, judulni ai ma Haranggaol tene. Haranggaol, hubanta parharanggaol sekitarni, ase ikomen ma homa, ibere batu ni dembanni, diolo hanami ma ijon demban nami Ruth Sandra dan Oliver Saragih mengiringi lagu nami on, lagu Haranggaol. Siap-siap Bapak Pendeta da. Diolo ham Aris ai, Bapak Pendeta. Jadi hita, anggo adong lagu-lagu kesayangan, duet, trio, vokal grup, sampai jam 10 bere panorang. Tene. Anggo adong mandaftar ma bannami tongkin nari, habis hanami holi Salom tene. Salom, iya, vokal grup Salom. Iya, Sandra dan Olive mana? Jestoya pe, anggo adong pe lagu, baen nasiam tene, sampai jam 10. On lagu-lagu bebas ma hita, lagu Simalungun yang bersifat, ya, mencintai Simalungun. Ya, on lagu nami sendiri, ai ma lagu Haranggaol. D sama dengan do. Ya, on khusus parharanggaol ma on pakon sekitarni. Boi do homa Kecamatan Purba, Silimakuta na dohor-dohor. Jadi na ijon pe baru manyumbang homa. Terutama par Bandung tene, keluarga nami. Saragih Manihuruk, Hutaimbaru, Bandung sekitarnya. Boi do homa manyumbang. Alani sidea lahir i Haranggaol do ganupan. Hundul au manatap i panatapan in, huidah ma jenges ni huta in. Buei do jolma mar marsolu-solu i tonga ni tao. Dakdanak na matua, sonai homa pangisi ni huta i. Rombang jenges taona ge dolok i. Adat ge tortor, sonai homa uhur ni natoru. Maruhur na jenges, ge pe i parlajangan, lang ongga lupa. Huta Haranggaol, huta na jenges tumang. Huta hatubuhan, sai tong hudingat andigan boi au mulak hu hutangkin. Ya, tepuk tangan lobei ta. Ya, ini keluarga kami di Bandung ini ada yang sudah 20 tahun tidak pulang kampung. Sekarang tidak bisa pulang kampung karena COVID. Anggo naboru on lang boi mulak hu huta, alani lang marduit do tene. Sonari alani COVID. Mudah-mudahan kita doakan COVID segera berlalu dan kita bisa pulang kampung menjumpai orang tua kita. Ya, inilah lagu Haranggaol, Tepian Danau Toba. Sonai homa pangisi ni huta i, rombang jenges taona ge dolok i. Adat ge tortor, sonai homa uhur ni natoru. Ya, selanjutnya, bere nami ma hubani vokal grup Salom, lagu persembahan yang ketiga. Terima kasih. Ya, tarima kasih ma hubani vokal grup Salom Tane na mambobanhon tolu lagu bani acaranta borngin on. Na mangihut, ibasa hanami salam olop-olop, ai ma humbani Bapa Oliver Munte. Tarima kasih. Bapa Jaya Martua Sinaga. Sonai homa mantan pemudanta, ai ma Penny Juita Saragih dari Pekanbaru, inang Nyonya R Purba, Ronald Purba. Jadi ijon ijalo hanami homa salam olop-olop humbani inang Juni Normalina, salam olop-olop. Tarima kasih. Tanah Kanan. Sonai homa Bapa Oka Abraham. Nami inang Wirawati boru Sitopu, bahat ni 150.000. Tarima kasih. Anggo adong dope na sihol mandoding, nahan ongka pendeta. Adong dope? Anggo lang adong be, se alani patar pe marminggu dope hita. Anggo lang adong be, ase tutup hita marhite tonggo. Lang adong be tene? Masih ada? Ya. Ini lagu terakhir ya, terakhir. Ise mangiringi? Bekam le, iringi ham lobei KKI Spontanitas. Sada lagu nari, lagu terakhir. Dob ase holi, paindo hanami kata penutup humbani ketua panitia, sekaligus tonggo panutup humbani Bapak Pendeta. Jadi ijon hanami, paima tutup hita. Sonai homa pemuda, sonai homa inang Mama Linggom, sonai homa sektor Pilippi, Bapak sektor Pilippi, Ben Jestoya, pakon full timer, pengurus resort, panitia haganupan na dob parloja-loja, sonai ma partording ni acaranta, age pe lang das 100 nongkan atene, tapi luar biasa hubani haganupan orang tua nami na i Jambi luar Jambi na manumpaki acaranta. Tarima kasih ma hubani nasiam ganupan, sai Tuhanta mamasu-masu, salam olop-olop. Sonari lagu terakhir bere hanami hubani inang RH boru Saragih, Mama Linggom. Ya, satu lagu Simalungun yang sudah lawas ya, dari albumnya Inang Sapna Ria Sitopu. Dokah galei seng ra tarpodoman, halani mamikiri ham, malo heau seng boi mangan botom, paimahon ham marga Purba. Iya, mana marga Purba? Arian borngin lalap tarilu ham. Facebook ya. Ini lagu yang kami persembahkan buat untuk marga Purba, na parboru ni marga Purba. Ya, andohar ma sehat-sehat haganupan da. Tarima kasih bani haganupan na domma mambere banggal ni uhur ni bani pesta olob-olob bani 118 tahun roh ni Ambilan Na Madear das hu tanoh Simalungun. Arian borngin lalap tarluhau, halani sihol-Hu hu Bamu. Lalap do ahu marangan-angan botou. Ya, terima kasih ma hubani kakak Mama Linggom. Ya, Inang RH boru Saragi, sonai homa hubani lae nami Bapa Sintua FR Sinaga. Nanggo kakak on lagu rohani bisa, lagu rohana pun bisa. Nah, jadi terima kasih bani kakak ai, sehat-sehat selalu. Ijon na terakhir, adong dope pendeta, jadi do? Pendeta Malau. Tong manutup. Jadi sonai ma olob-olob na terakhir ijon ipadas hanami, salam olob-olob humbani ketuanta. Salam olob-olob 118 tahun pardas ni Ambilan Na Madear. Mari kita peduli terhadap kelestarian fungsi lingkungan hidup. Ase boi idahon hita pasu-pasu ni Tuhan diatei tupa. Ase Angli Saragi dari GKPS Jambi menyuarakan penyelamatan lingkungan. Salam olob-olob banta ganupan dari Inang Sintua JN boru Purba, Bapa Angga Damanik, Bapa Porhangerta Sintua AJ Damanik, baru Inang Linsae boru Purba. Jadi sonai ma acaranta, tarima kasih banta ganupan, salam olob-olob. Patar hita ibadah pagi jam 8, hubanta kuria, boi do homa mamboan siluah hita ase dong lelangta. Pagi jam 8, siang 10.30, sore 16.30. Tene. Hita alani Covid ope marolob-olob ibadah i kurianta be. I Kota Baru tolu hali, i Kanan sahali, Simpang Rambutan sahali. Jadi ai ma salam olob-olobta, tarima kasih ma hubanta ganupan. Ibere nai panorang hujon sebagai kata penutup humbani panitia. Ase hujon ma nasiam panitia, ketua, wakil ketua, sekretaris, wakil sekretaris, bendahara, padaskon salam olob-olobta hubani ganup kuria GKPS Jambi sonai age na manonton nongkan ai. Terima kasih, untuk saya tonggo penutup holi humbani Bapak Pendeta Malau. Horas ma banta haganupan. Tarima kasih hubani Tuhan. Tarima kasih hubanta haganupan jemaat GKPS Saresot Jambi. Sonai homa nasiam orang tua nami na hun luar GKPS Resort Jambi. Hanami tolu halak mewakili haganup panitia, padaskon diatei tupa hubanta ganupan, tarlobih hubani hita na domma berperan untuk penyelenggaraan live streaming on pe, hanami martarima kasih. Hanami jongjong ijon ketua, wakil ketua, pakon sekretaris na mewakili haganupan panitia. Diatei tupa homa ipadaskon nami hubani nasiam haganupan orang tua nami, na padaskon boras tenger marhiteihon ni acaranta on, malas uhur nami, andohar Tuhan na mamasu-masu nasiam, sonai homa hanami haganup. Bani lobih kurang penyelenggaraan nami, na marpardomuan hubani haganup acara bani panorang borngin on. Hanami selaku panitia mewakili haganupan mangindo maaf, janah totap hanami martarima kasih bani saran masukan anggo dong ipadas nasiam untuk na madear, untuk malas ni uhur ke depan. Pesan nami hubani panitia, iulaki hanami domu hubani kepedulianta hubani lingkungan, ase ai ma tongtong ihagoluhkon hita, ija pe hita marianan. On ma hata panutup humbannami panitia. Tarima kasih, diatei tupa, Tuhan ma na mamasu-masu hita. Tarima kasih ma. Ya, tarima kasih ma hubani panitia tene. Jadi, salinari ijon nongkan ai iulakon hanami banggal ni uhur ni keluarga Bapak A Purba, inang boru Saragih, atau pe Linggom, 250.000 rupiah. Bapak A Purba, inang boru Saragih, atau pe Linggom, 250.000 rupiah. Tarima kasih banta ganupan. Ase diulahon pandeta hujon mambahen tonggo manutup hubanta. Ya, patar untuk pengumuman lomba vokal grup, sonai ge baca puisi sekolah minggu, patar tene, sonai ge hadiah ni bani minggu pagi, minggu siang. Terima kasih ma.